Suné noi ngom sémpé rutoné. Intungko milbopé, intungko népé. क्या रूप करता है? ऐसा रूप करता है। Tato. Tato. Sék taton? Okolok taton? Okolokang gídun no? Amo mal gíduye nai murko mal gíduye? Ngo gouka bomnanom ngo tatomna lumang. Míjing taniyém appíngé tatomdak. Odokké nok murkong légang nok among légang ngo agal gímang. Élé sapori yanélo among élém, ammén naradung émnapé ngo kakém lubikap gídung, nom lubikap gímang ngo. No édém lubip lagima. Édém bulum kangkano taniyém ngo émpéi léta. No édém lukél luella, song maisukap gayok. Tata, sé Mala Mirimé édémpin taniyém na mémurpésin mayok. Adiném dopamanggom, sumnyan ésiném domang émna kindupéda. Aidagai mang, nok iyo sin gílusudaktu. Nok asindé dík tordakji. Édém nyam ngo toryangodak. No ngo murut kapai gídun? Nok bau Ramsing bí ngokkol yaksa sunné. Ajjo tokko bím ngo aké agom métungai. Émpigél lédup kapikan? Bí ngok dukta sémpagéla. Ngonyi luposol dungku araso, ngo gobak doyingém lulenpé lagimang. Aipé méla gíkalangka mísunamdé, aiman doyimang. Odokké, biyari ésin taniyé. Oboise édém tanikom tatkinye, nokkémpin tani okolok tatkinye? No lupat dunai. Jép lagimang. Míjing airso jénamdé, nokké bainé doyimang. Tokta. Ai Rutuma. Nok number sé kamayam kapiyaso? Hoi, no number dém ginmayam, dopa típaman maksilin kobong pil dugol duya peyam. Ai Rutuma. Sé nok létík sé kamayam kapé iyasong ai? Aya. Ajji tani lo ajji na koma. Sé number sé kamayamílo, nokkémpé ngo, négapé iyai. Sé alé sé kamayamílo, nom ngo dépé tumayai. Nito. Nomké, anu pai salipan ko bigel lupai. Ami kísémai tattok. Officer é, officer é. Édílo ngolu míjing lupo gitpak lagi. Ngok lupo sé dék dék rémakdang i. Ai taniyé baru sémpé asin agom si kinkurda. Édémpíla ngo silo talé sodung, nonyi ngok létík sodung. Accha tani lo accha na koma. Ngo dan, okkomsin, lugesinmang, ménggesinmang. No mayung. Agér édém gerto. Yowe. Oi, kino? Jai Siya Ram. Sa, supak lubom kíto, sékké sékké ko ngasod duji. Ngoluk lumadapé Mala Miri kai no kapé kinton ngoluk ngasod kídídém? Oi, tokta, nolu okkomsin kinmang. Siddík rokom rokompé ngok midang kotu dokap gímang. Odokké sétu ngok lorisok agerpé ikabo. Anupé lupénam okkoi dubon. Sa keno anga, lubom tobopé. Oko oko ngasodé nolukké? Ai kai Mala, arík ríkso sémpé pundoné, nai dodasun tatíkémpé sémpé géputadoné? Édémpéma, kai Mala no ngok arík élém kangkítumala. Édé nok rísumang émmang. Édé majotké gutunna démpak ludung ngo. Tattei péna. Kaso, kaso, dupoto. Keno anga. Nok arík olok doyé idam supak kémpé kémíl kabomaye. Ngo mílo bonggíl katakbong. Lékkem nok arík olok singgidé bumeo dagai. Símadok nérídésin gayot gatamangai. Supaksin noluk léke kíkampé kémílo agomdé tokta bipagi. Émpila yampo arainé pogak bomnang. Ísíng sonyidok pongkokdo punpé kémílopak noluk agomdé Joi Sri Ram piye. Kintobon? O, ngo édé agomdé mépéng sumangada. Supak kintobon, émumpé jogor logai légoldun. Kai, gélangkuboi. Sa ampém, kai Mala. Sa, sa, sa. Odokké kai Undora, mameya. Noluk ngasoddéka? Mala mémék sé usém kangkítoka, ngok bari dok réngarana kapé bí ngok ako téngkan? Édé ngok lenam amin. Kapé nu, nok lenam piyén, ngok bari dokkédé. Kai Mala édé ngok bari dokké parkongkang. Oi tokta. Édémong lutono édém okkarok tékkan? Nérí dongna. Ma édém tanmang, okolok jongkan? Pongkok dongna. Ai sémpé ngamma jimap kapé agom lul dungkan Mala? Sém kapé ipénam mén? Kaso, kaso kai Undora. Bí moinu papak lukai pai. Accha mameya. Méyumké nok ukumolok kítí durdodém kinsutolang. O, ségi gyo mangan. No mami kítok mameya. Sékai omajiyori kaman éralok siné kítíkém durdon? Bulu oino ager ropak gíkapé. Nokké oka yokkané. O, ngok tonna mana apura yokkang ida. Édém bulum ngo payamílo. Ai gattarém, amme tatchu kasumap gakkiyémílo édémpé aglíng sadang na kindang. Nok apong bati típagonamdém, nok kap aglíng sadun. Édémípén kai Undor bí aglíng sadun. Odokké among rísulo, parné ísíngém lemang. Sa, supak gíkangkubo. Agomdé arung éna mala, émpidagom tatsunamko kado. Sa émpémílo ngolu gípop ngupobong. Mame, apot típotakai dei. Okko? Ma, émpé lumandun. Notom koué. No dupotoka, ngo alak supong kapé. Ai tokta, okko bidun nodo? Nolu geton maga menari udai mala, okolan. Tutup. Ma, aropé ludung kaiya, méloko bí ngo ríksoima. Ríksumíl lubilang. Ilu dakang kopak sujat sutak. Takar kebun mako. Bím moyé sukuton. Bím moyé sutat naisin dungamala. Ei, takam, dupoto. Bikin mamdang malang. Nokap tani mane pikan? No pongkok datayo. Aro tani lokka rei katokumang. Takara, ngo gemín pamun siapa no lutum num nom. Gemín pamun simíl no kapparyen? Kappar lain mane? Gerpamna mémílo, ngo dek agerém geradak sido. Émpigel sé Mala Mirik dutangé. Sonom ngo domín pamun sulimang. Odokké nok bírmédé moyé sunédé sétu kamang. Élé monman ko ukuringélém, no ngok turdakso. Sutkila maye. Hei, gíkangku. Silok doying sém mapal dulang, hei no Mala Miri. Longo konam, édém pinalíngém lígye kuné. Odokké modo kalangkupé. No dik bulum rakhiye, ngo kangkíye. Ngok bírmédém moyé sunédém, ngo tuturdém mamaye. Sinam turnamdé runak doyingé. Onno méseng nara sudagamna. Nok agir koki irdammang. Nok sewam ngo kinabodak. No silokolok kanchulang Mala Miriya. Anna kala gígol dulang. Gang gangku. Oi, élé tatolu bang kapin mo yamé dé mala. Muda. Ai koila bora. Napin mone tabla sama goma goldun. Kano dun. O, sil nol dopato mane na. O, nol étík nito mane. No sin namur gitto man. O, émpila. Oi, kouwa. Édém mépoto. Élé sapori olok amolom no kapil dibala léta. Hei! Ngo tatok lukorokpak diyétak. Odokké tato bí rokompé audé among kékap gíyamdak. Noluk rutum masin gíbolang. Tadakbon. Odokké ngo ajin tanilo bodeko agomém luma. Bat koribo aise. Ai atai, lusangai moto mason. Ambuk bupém bungné kon. Bo tato lubang gonti dém baran tula. Ambuk dém matapa, ambuk bupém bungné dém gero konem panna. Tupso mada. Oinu lam tolok dupsil lang kase kase kase. Ya kunam panama tata. O, yampa ako élé town lo ping gílen panama da. Okome tata? Élé ukumolo hisab kídírém langkum suku panama da. No okolop gadun sopé? Tato no agom liyok silo, ngopak luye. Mukkangké tollo nam dírda do, no kapé mésu mésul durkelep subam nam édun. Okko, okko dírdangé? Appíngém kinyanampé mésudak, okoném sin tatkina. Kapila lobun maboso. Mukka bí kapin tani aji no kinkanai dak. Taniém kap mokelep pénam aji édém oman sapgol dudang du. Bí kíddon konang odém. Kaké kíddíné kol binam démai no kinkan dagda doyidém. Ai, yamné kaman tanidém, yamné biyé gomnam dé, oko aiman agomé. No mémil mangkítok. Kakép nangsin tanié. Bíkképé mímbír konangko awe luluk lua sula. Binam doyidém, ayém mémikal kangkítoka. Ngo kintobo. No so lui lukap gíma. Tonbor mar yamné labi gomna lunam némpang no posodung. Posodunga, ngo kapil posoyé? Bím yamné sém labi gomílo, sé ukum sém kangam na lenye. Odo no, oko bak kosin pamin mayam na pang no posodung. Ngo lukapata koila bora. Ngo okai lukap gímílo among bari doying odém kílenyépé émnamdém. Tata poposin lubika, supaksin ludung ngo. Nok among bariém sé Mala Miri bí kabomang, kabo panédé mukka bípak. Édémpang ngo lutum kap gídung nom. Lutum pané no sékon, ngo majin kokang ampai méda. Okko aidagji, okko aimayung appíngé kinapda. Kapé lukaiyé nai no? Katok tato. Oino yamnéko kakím labikunamdém ngo ményímang. Labitoku. Émpigel élé Mukkangké érangolong mang. Sé Líba bí agomém lakkongko ludak. Dharmimé Donborkop labiyekum nang agomém bitak. Supak séko okko émdak ngo tanma. Kai Malla, Mukka té aiyopé yulup duboné panda. No tu katoibong Koila Bora. Sim siro, aragom lokké, arra katokumang. Mukka bí ba okodí yamai rurusong ei.